uvite. Pathen vahchoi la, chigenthei lungdonna gam ahin. Hello, hello. Mipi ho ading nom chen ding u hite. Lungthim pumpin Pathen na vahchoi khom kit taute. Chigenthei lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Tanglouvin Pakai nei umpin lang. Nam genthei lengvai pah banga pah ding. Nam genthei lengvai pah banga pah. Oh, hung lengin Pakai ka ngai e. Oh, hung lengin Pakai ka ngai e. Calvary a na lungsetna chu. Amen. Amen. Hallelujah. Ka vahchoi e, Emmanuel. Vahchoina le lemna jouse. Tonsot le nanga hi e. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lom. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem phatol a ka lengkhom. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Damna lungthim. Iti sang tam na lungsetna. Amen. Thim leiya lengpang ahi. Le van pauvin seiphong jou lou. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, neihil in gil asang jing. Oh, neihil in gil asang. Gankong le sapsetna thing chu. Vana lellukhuh toh kisom. Lei Eden le Salem lhahjong. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah. Amen. Chungvan gama ka in gotsa um. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tauhite. Chungvan gama ka in gotsa. Ana ngaito ding Pakai chita. Ana ngaito ding Pakai chita. Hatdamna gam nom a chun. Hatdamna gam nom a. Hatdamsa lungset te toh. Loikhoma vahchoina sa jing dingin. Kum Online a hung pang ho jouse nikho pha. Kipa umin. Amuna hung kalsong u le naote ho jouse jong, ibonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvah in eipeh uve. Pakai aphai. Pha jousen. Hallelujah. Amen. Pathen, Hatchungnung Pathen, avel vel in thangvah in eipeh uve. Tuna ikimanchahna diu hi, taona ilamkaipeh diu hi Pastor Mangboi hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa ding hi, akhatna Golhang Kakai hung hintin, Golhang Kakai in asah jou tengle kipa thuseina Pa Khamsei a kona hung hintin. Chule anina Pa Nehthang Pathen vahchoi la sa dia gonsana um ding hintin. Chujou tengle taona ikem la ding Pastor Mangboi phat hung hintin. Aman phat teti phat phat le nungah Jemhoi Pathen vahchoi la sa dia in kou ding tante. Chu tuna ikimanchahna diu hintin. Pathen Lhagao Theng kamsung suh. 16 July 2026 nia thum tobang hin simdoh inge kati, na ngai cheh ute, lunggil tah in. Tunin nangho, nanghon nasah u hiche houin a cheng dinga kakou nahipouvin, keiman hiche kivaipohna kigom dinga kasol nahipouvin, ajeh chu nabel u chu ahing ahipon, athi ahibouve. Veuvin, hiche ho lah a chu keiman nangho chu kakou chom nahiuve. Ajeh chu keiman nangho hena sasa a hitobang athil a chu lha dingin keiman kaphal pouvin, nangho hi keima chenna kahouin theng nahiuve. Hijeh a chu hiche athenglou aboh lah a kona keiman kakou chom nahiuvin, lhendoh cha nahitauve. Vanmite toh kibanga cha hina chang nahitauve. Kipah uvin, hijeh chun nataitom diu tamintin, namelmau tamintin, nalhahdai theina diuva nasudai diu, nadou diu tamintin, hijongle ijakai a galjou Hatchungnung na Pathen u, keima hi nadinpiu kahi. Pathen phattheiboh peh uvin tin. Tunia adema ataitoma kisalal ho hi thildang jeh ahipon, sum jeh ahibouve. YouTube channel asem uva, sum le pai ahol lou uva ahile, alhahsam ding jeh uva bol u ahi ti hi nageldoh uvin. Kei vang hin iti, nahon iti nagel uvem, kei vang hin Phukri a iche tengle, phukri panga ukeng hangoi ham banga kagel ahi. Ajeh chu lah thei jong hipon, numei thusei pou, kipona a hitia khu YouTube kisem jing vang khu ivetna lungdon um ahi na. Amina gasei dingin mi jousen hetsoh kei ahin, Monjou ti pau jong hi. Masa Mangneo Touthang in ahin tham a, hung lhasia na. Angah ding tam tile politics lang ahilou le nam thu asei sei le akidoi lou phat na tua hi ipi kisei le hin channel a hi mi tam ding ham ti pa hi abuipi chu. Alo hi kiphalou mama hitan tin. Hijeh a chu channel ahin sem ahile ipi hi kibol le phadam nati le GMFDI hi nam sunga min aha doudal pen ahi jeh hin. Hilai mun hi, hiche hi kibol hen lang hile, hilai hi kidou hen lang hile, subscriber view hung tam inte ti lungput nei jeh a hin bol ahin, hethem u hitin na. Ina hethem diu, hiche chu ipohna talou diu ahi. Hijeh chun tunia jong lhachate ni dinga chu lainat um tahtah jong aseidoh tampi aumin, ahivanga eihon imai gel lou diu ahin, ama hi adem ding, ataitom ding mong mong a hung kigong ahi tia jong ilah diu hitan tin. Kagel ji chu nahon ipi tin nagel ji uva? Alhachanu Pathen in amanchah tunia hilai muna inam pumpiu eivil uva, inam pumpi tun dinga kigot jing lai ahi. A-engse, athangse hi bang ahung soh hi. Ipi dinga numei pentah aman ham ti hi, inam mite ho lungdonna le pohnatna, lainatna pen chu hintin. Pathen lhacha pasal, Reverend, Pastor, Evangelist, Missionary, minthang tahtah inei ho hi. Ipi tile tunia Pathen akiphonna dia man lou ham tia ahile, Pathen mu thei ding ngailutna lungthim anei lou jeh uva tunia Pathen aman thei lou ahi. Hichea chu ibola Thangse uva tunia lhachanu adem u ham na. Hiche hi dem u hen lang tai toh ma le seisei u jongle, Pakaiyin kalhan chu kalhan ahi ati jeng ahi na. Nangho lah a jong gal kasat ding ahi ati chu. Thuphon masa langa chu na. Tunia hi gal tahtah chu tua hi kipan bep hi chu. Hiche nahet them diu ahi. Inam gal u chu, melmate toh kisat nau Pathen kikum ta chu chilang koi ho buipi ding talou na. Tua hi gal tahtah, lhagao gal. Satan in man thei thei ahin man ta chu. Sonneo ahin man a, tua hi hung che son kit na, Monjou ahin man kit. Abana hi koi ahin man kit ham, ban ban ahin man ding ama hin. Hilai mun hi suhlhuh teitei ding ati chu, ajeh chu Pathen program hi lhung vah ding ahi tah jeh ahi na. Agilou pa hin man thei thei ahin man hin. Amangcha ho jong pachat namu uvin. Adem um teng le hung ihat cheh cheh kit u chu phat dan chu na. Ikitoi tah nauva pang ahi jeh in Pathen ithangvah uve. Amaho jal ha dem in dem u hen. GMFDI ten ei, Chinkhu lam in ei sponsor nam kha poi. Ka account a cheng kha ei thot kha poi ti chu. Ahivanga Evangelist Chinkholam adem jeh a chu mi tampi akimu a, a support ding adem jousen, hilai mun dem jousen, akithopi uva le tuna hi YouTube a sum tampi amu chu Evangelist nun sponsor tina hi chu le na. Kichehsah ahi. Ikipapi lui ho jal a min in chen kisem dong la phai jing e o. Pathen thangvah u te. Chun, amaho din jong taona neipeh u tin, Satan in chomkhat aman u hin, amaho jong alung nahei thotho diu ahi, mitheng ahi nana nau le na. Atheng lou hi la vang chun, athi chan a dem diu ahitai, khoh poi. Chun Pathen henga taona neipeh u tin, tunin alhachate ho jong, Pathen in damna hatna apeh uva, Pathen amanchah nau muna, achai gei akhon ni gei adin jou theina din Pathen henga taopeh u te. Eiho jouse jong, Pemkhat hung soh teng le lhadai ahilou le, pemkhat lungboi lele bol pou te na. Hiche akiseisa Pathen kamsung chu ana um sang ana hitai, adou ding adem ding, hung um ding ahi ti chu hetsa ahi na. Hiche jeh in lungneo pou tin, hiche jeh in tahsan nau lhadai sah pou tin. Hiche joh hi, idindet nau le itahsan nau kiphudet nan mang u te Pakai mina katem nau ahi. Taona nei u tin, taochaina hi. Pastor Thangneo in neipeh u le kipa um inte, Pa henga taona nei tau hite le. Amen. Hallelujah. Thutan dihtah ka Pau Pathen. Chonphatlou bol chun chonphatlou bol jing hen. Chonpha chun chonpha jing hen. Alaiya thutan nangma na um in namin theng ka thangvah uve. Tuni sun namin jal a nei thupeh bang uva, taona a le mitlhi a ka namu tundoh dinga nei thupeh u tu sun a jong lhagao mei kan ti khomna ding uva, apat apat jo chan gei in ka bon uvin ka panmun cheh uva, nei lamkai uva, nei dinpi uva. Chule tuni phat tah a jong ka nampi diu le na lhacha ho dinga ka thum ka taona ho jouseu nei sanpeh kit ding uvin Jesu min in ka hung tao khom uve. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi la sa dingin Golhang Kakai ana kou hitin. Golhang Kakai jin Pathen vahchoi la ana sah chai chai le kipa thu seina phat chomcha mang dingin Pa Khamsei hung kigong pei pei din kan hetsah e. Manmo tah jongle Pathen thangvahna dingin ka lei hinkho hi bei tale ti jin sang le. Hello. Pathen in phatthei boh peh tauhen o. Phat chomcha kipa thu seina thei ding phat eipeh masapen in, Hatchungnung Pathen chu thangvahna kahin pe masan ahi. Kei hi helou tamtah um ding ahin, he jong um thou intin. Janglenphai a um kahin, kamin chu Khamsei ahi. Hichu tunia kipa thu kaseina nom hi adang ahipon. Hilai mun GMFDI mun hi Pathen toh kicheh tah a kakimutona mun ahi tia thu hi kasei nom in. Hichu 2002-3 langa chun Koitilui area youth na committee member kana hi in. Hiche khang lai a chun ju toh phatechan kana me in. Hou lamkai hi ipi ti ham ti hi kana hethem pon. Ipan a, mi lah a chu ijao a, ipan popo a le hijeng ham ti hi nem lunggel ahin. Hiche chu kana hethem naipon. Ahin hiche jou chun, 2015 chun Urangpat langa kacheng tan. Hilanga chun ahile, atamjo hin houbung lamkai a ihung kilheng tan ahile, deilhen chu kahung changin. Hia chun, ju seh seh hilou. Kei hina ahi, kaloi kapai hon idongin ipi pi naneh am, ipi naneh um am atin. Kei hi kaneh hi, vanleng vang alona ji kathei pon, adang sese vang kaneh nai kati. Talap jong kaneh in, jalda jong kaneh in, biri jong kachem in. Nehlou um behseh lou hi, katohkhah chu kakam a kahet jing ahi. Hichu ipi jeh ham itile kahinkho hi, Christian hinkho hi kaman lou jeh ahi ti hi khonunga kahet bep ahi. Hiche laitah chun imacha kahepon, aha neh a abol thei pa chu kihi jeng ham ti ana kiti ahi. Ju idon a ikiha tomchan a chu min ikichat ham iti ahile, min ikichat ahipon, ikidah ana hi. Tia chu itham nom lou ahi. Ahivang kigel a chun koiman alona ji ithei poi kiti ahi. Mihem hinkho hi hoitah in kahin gel in ahile, Urangpat langa chun, houbung lamkai nasatah a chairman, pastor hina lang gei ahung kitun phat chun nom kasapon. Kaju don hi kangah na dingin, kangah nom in hahsa kasan. Kadonna banner mun hi kalhun ahile, kadang chah tho jing ahi. Ahin kadang achah, hiche lai mun chu kalhun in, khatvei hi kangol nom phat in, kalungthim in ikai in, lut teitei ding, don teitei ding, ahivang kei hin don lou ding, katin chuti ani chu kidel ahin, kache jin kot phunga kahung kile jin. Ana chaichai na hin kahung kigel lhan ahile, kache lut in, asamal kakilah in. Ate chun ipi ju kapeh ding ham tile khongai tadiuvin katin, asamal chu kakilah in, hichu phatechan taona kamangin. Pakai hiche nami hi dinga, natong dinga, neisim dinga ahile, hiche kaduchatna jouse neilah mangpeh tan tin taona kamangin. Hia chu asamal chu kaneh chai a, aman kapeh a kahin dalhah le, alungdong kei uvin. Amaho chun phat jouse a, khatvei kadon hi 500 man hijongle, pelel lou tabanga hi phat jouse a mi Meitei in a chu min sum tam pupu chu atahsan jing u ahi. Hiche muna kona chu taona kama kahin dalhah chu tuni chan in kanungkhoi poi kati, Pathen kathangvah. Hiche bana chun, jalda phatechan kaneh kit in. Nikhat a hi nahon tap khat tap ni naneh u hin ken tap 30 kaneh hi. Minimum hiche chu. Kaha neh ni ahile 40, 50 lhap pha hi. Hichan geiya chu, kahinkho hi tabanga chu um ahi. Ahile talap jong kaneh kit in, talap hi bom khat ni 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 thum naneh u hin. Peti khat khu ni ni kani thum lou ahi. Hichan a chu, ahinkho hichan geiya chu, ahin hiche puma chu houbung lamkai nasatah a, kum thum kum li hoitah kahin pu ahi. Mi masanga chu idin kah a chu kisel jou hamham ahin. Idalhah lhah chu kisel jou lou ahi. Ahile hichea chun gal ahung um tan ahile Pathen lungset in. Nangho jouse hin gal hin nalhaset pen kei dingin Pathen thangvah thei ahi. Ahi chu, gal hi lha gup lha sagi khu langa kahin nang lhonin, khua konin hilai hung lhunna ding hi, nasatah a taona kaman lhon, kakituh lhon a taona kaman lhon ahi. Kaman hon ahile, kaginchat hon lou beh in mi khat ahungin. Litana refugee camp a kaum hon chu quarter tabang khat na hi kaum hon hin. Nathil ho jouse hi nikichohsah hon in lang amun jong hi nidalhahpi hon in nache nom hon tale atile. Chuche ho chu kana hol hol jing a juhna ding kathei lou ahi kati. Akipoh ahile sangkhol toh kabora khat ithun doh ahile 1000 jing hi kha bara chu. Hiche a chu kapoh jou lou hon jeh a chu, akichoh u ngai chu. Hiche chu kan kijoh hon in, bharan kan mang hon in. Hichu Pathen in eisolpeh hon hita kalah hon ahi. Bhara kan man hon chu, 2024 January 26 ni chun lang kahung lhung hon in. Hia chun, hichea chomkhat imama kakisuhtoh jou jou hon in hilanga kahung pai hon tan ahile. Nini nithum hi hapta khat ho tabang hi laiya, mipi lah a hi kapan hon ahin. Ahile, hiche jouva chun, evangelist nu hin thu asei hi kangai ahile, katinmun chu hithei mong mong talou ahi. Nang hilaiya pangin lang Pathen oja in thuphon ngai ngai in lang hijongle chun, Pathen toh nakikah, nakicham hon, nahon hi, adihlou ahile phachom lou ahi ati chu, ikhet khah le ahi. Chuphat na chun hilaiya ipan hi aphachom tapoi kati hon in, eini nupi upat thu aumpoi, minu mipa hijeh a kiletsah thei ahitapoi. Houbung lamkai kum tamtah kipo henlang hijongle kiletsahna thei ahitapoi. Pathen toh kikah hi suhchen lou apoimo tai ti hi kan gel hon phat in counselling a katou hon tan. Nikhat katou hon in kasit in. Nini katou hon in. Nini in vang phatechan kakilhan theng tai. Pathen kum hiti chana hi nangma hephalou hela nana tonga kana kisimna ho jouse hi kabolkhel ahitai, nei ngaidam in kati, ngaidam kakithum ahi. Tunia pat in nangma chenna houin theng vang, hitange tia kakilhan ahi. Hichea nini jouva nithumna geiya hi katou hon a phatecha akilhan jou nunga jong nikhat katou be kit, kicheh mong mong hen kiti ahi. Hiche jouva kipan a chu hilanga kapan hon vangin anom tan. Hallelujah jong hangsan tah in akisam thei tai. Pathen kathangvah dan chu. Hichan geiya chun kakipah behseh hon in, o Pathen kihou, Pathen hou a ana kingaito a. Ein Pathen kihe a, Pathen in ei ina helou a. Hichan a pan ana kilah vanga chu phachom lou ahitai. Tuin vang Pathen in kachonnam lhah jouse eihetpi tai ti kakihet in. Hiche phat chun kakipah behseh hon in, eini seh seh eichan hon hi adih tapoi kati hon in. Kachanu kahin puiyin katoupi kit hon in. Counselling a. Hia chu nini katoupi hon chun ama hi nithum nili hi vei ni ham vei thum hilai a hung la hung sah ahin. Alaiya atou jouva chu. Ama hi alungdong in, "E pa, khulanga counselling a nijousah sah jeng a, kipengthah ta hilai a avel a iti katou ding ham," atin. Hijongle tou phot phot in kibang lou ding ahi kati ahin. Mi nungah hi tua hi 12 asim ahin. Achu katousah ahile, kibang nam kati le, "Hepa, akibang poi," ati chu. Pathen kathangvah. Khulanga chu iti asei uva, hilaiya chu, hoilai chu akibah louna, ichang khat seh seh asei in kati le, "Pa, khulanga chu Pathen ni ahi," ati chu. Pakai Jesu le apa ahi. Hilanga vang Pathen khat seh ahi. Jesu akichehna khat ahi. Ele hichea chu kachanu in kicheh ansa ahung kicheh phat chun, kanu hi kanpui kit hon in tehse in. Ama hin ahinkho sunga adalhah jou talou ding twibu hi amu mai. Aneo a pat a amu mai tan. Hiche dalhahna ding lampi kilhung lou ahitai. Ele hichea hi counselling a kanpui hon a, nivei hoitah a katousah hon ahi. Atou jou chomkhat jou chun, hiche a twibu chu ahin lehlhan tun thengsel in aum tai. Pathen jal in ka inkouvin, tichun, Pathen toh kijopmatna thengsel kanei u hi, kaphon lou ahile, kakisih nalai ding ahin. Kalungthim in noh noh jing ding ahi jeh a chu, phat khat chu kachan hi kakipah behseh in, tuni hin kasei nom khat um in hiche chung chon a chun. Houbung lamkai kihi a, hitobanga chu akichon ahile. Houbung lamkai hi kelngoipu kihi hin Pathen ngense khat kihi ahin. Ahile Pathen in angense kelngoi ching dinga angense khat chun Pathen, kelngoipu ho chu anei koi ham ti ahet lou ahile, mipui chu chavai ding mong ahi. Hiche chu kamudoh ahi. Amipui ho chu achatvai lou ahile, ama jeng jong lamvai ding ahi. Hiche jeh a chu kelngoi pu ding khat chun kineosah tah a, tuhin ka request kabol nom khat chu, kei chunga kahet jou kei jeh a chu request kabol nom khat chu, houbung lamkai hilang, pastor hilang, reverend hilang, minu mipa hijongle, kiletsah hiti kihita, houbung lamkai khat ahilou ahile, pastor khat kihi a, hiva counseling a katou dot dot ding hi, iti tin jachat pi pou te kati nom e. Achu minu mipa nang le kei ikisuhdih masat lou ahile, imipui ding ho hi lamvai teitei ding ahin. Tuni in sopi u le nao, nu le pa te ho jousen, atou lou lai ho jousen phatechan touvin. Ajeh chu hilai counseling hi kakipana sangpen khat chu, houbung a hi crusade camp hi lah ding akiti ahile, a kum 5 sunga hi khatvei kila jou ahi. Houbung khat in. Kum 5 jong hi, kum 5 dan a jong kila jou lou ahi. Achuti ahile, kum 5 sunga mi chonse ijat ham khat apengthah lou ho chu ana lamvai man chu. Chuti ahile, hiche jeng jong chu houbung khat in kum 5 sunga jong kijou lou a. Ahile hiche kah a lamvai sanga chu, tunia hilai a every Saturday a counseling free a kimu nana na chu, hiche ahithei chan in supilhing ute ti hi kasei nom ahi. Mun danga kigong hen lang hile, speaker ho ding khorsa in gon le, apang ho ding neh le chah ding in gon ahile, mi alanga che ta chu, houbung khat in nomtah a conduct thei hilou ahi. Nom vei chereng a, hijat vei chu conduct jou lou ding hin, Pathen in hilai muna hi Pathen ngensena kicheh tah a chan hon jeh ahi, ajo hon thu hin koima chan ajo thil hilou ahi. Aloupina hi kasei doh nom ahi. Nai tunia hi minu mipa, pastor, reverend hijongle, nahinna hi pengthah sa hijongle chun, apengthah sa hi counseling a avel tou a le ahithei poi tina thu jong kisei lou ahi. Nahinna chu tunin avel in kikhol phat kit in kati nom ahi chu. Ken jong avel a kakhol phat jeh a, tunia hi kicheh tah a hangsan tah a Pakai anga kasei ngam ahi. Nangin jong nasei ngam ngai ahi. Chuchu ahilou ahile napui ding ho chu lamvai khah sanga chu hitobang dinmun a hi nang le kei ikisuhtheng masat lou ahile, tunia hilai a itoutou vanga hi idinmun akicheh lou ahile phachom dihdih lou ding ahin. Pathen in vanmi a asimtha ho lah a najao lou khah ding chu khonung le kisih jongle chun phachom lou ding ahin. Aphat homcha in Pakai kom bel taute ti kasei nom ahin. Seikhel um le kingaidam u ti hichan chu tan ti kakipah. Pakai vahchoina dingin, Pakai natong, Pakai lhacha ti hin salong kate. Achung nung pen che. Pakai natong, Pakai lhacha, nami ngailut che ipi ham? Jesu neiho, nei ngailu vin, ama Pathen vahchoi la ngaitah tah eisahpeh tenu Golhang Kakai le Pa Nehthang chunga kipa thu isei uvin, chule kipa thu chomcha ingailhah u Pa Khamsei chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uve. Amaho kipana u vetsahna le taona ilamkaipeh diu Pastor Mangboi ilemnauvin khutbeh haben nabeng u hite. Pastor Mangboi phat ama khut a ana pe u hite. Bonchauvin, kumthah chibai. Kumthah chibai. Pakai Pathen apha in, Apostle Paul in asei pentah chu Christa anei jouva asei chu ipi ham tile, Christa kanei phat chun na, kami sung nunglang hi akhangtou cheh cheh in, kami pum nunglang hi akhangsu cheh cheh e, atin. Ipi seina hidem ti hi lunga kana gel in, Pathen in eipui jouvin, itaonau jal in, kei jong Pakai Pathen in aseiyin, ama hi kahe nai, eitin. Pathen kathangvah in na. Mi jouse atamjo chan nei lai chun, kei jong ama hi kahe nai. Keiman kangansena kin akitong jingin, achunga kalung alhet jeh ti Pathen thangvah um hen na. Lungmon um dan chu kati. Hijeh chun Pakai koma itaovin sopite ho. Itaonau Pathen asangin, Pathen thu a iti ngai le, eima nop le, eima da thu a imacha che thei lou ahi, ti akimu in na. Keiman kasol chu kasol ahin, keiman katun chu katun ahi. Miho jouse thei ponte ti jongle katun chu katun ahin. Ama kitung jongle ken katun lou vai le kitung lou ahi. Pakai kamseng ahin. Hiti hin Pakai Pathen in eipui jouvin. Phat chomkhat jouva chun Pakai in amatah in Evangelist Pu Mangcha in sathau nuna lah, upa 17 na lah jong eina lhengin. Chujouva chun hung chal kit in ahile, sopite ho, tuhin. Tunia min chu ingai ahile, kidang tah chu masanga chu Evangelist Mangboi kiti ahi. Tunia chu Pastor. Ivet da pen tau. Thidoh loi loi u hen iti hao. Na. Pastor Reverend Joseph thidoh loi loi hen iti hao min chu kahung sang tan. Kidang lou na. Aha, tao pen pa, thidoh loi loi hen tila kahung jao tan. Pathen in itaonau sanna khat ahin. Kipa um tah chu, GMFDI, itaova kum thum, mitlhi longa itaonau sunga, amasapen pen a, Pastor nangho taona jal a, Pathen lhen chu kei kahi. Kei kahi tile, angei pon na. Hung viral le kati chu. Thu hijat kasei khatcha koiman ja seilou, angainom dan hu chu. Kei hin khat beh in, hin su viral hen lang. Oi Pu Thanglal ho tabang beh hin kati na. Kichang jou lou ahin. Hiche hi Pathen lungset kachanna khat in kagel in na. Pathen kathangvah in. Hijeh chun, Pathen natong ding khat akhi tah toh kilhon a chun, Pathen in dopsang ahi toh kilhon a chun, sopite ho kei jong kakigel in. Pakaiyin anem langa langa dei ahi, kiletsah, kihoitosah kiti hi. Min jong adei pon, ahi dehset a Pathen deimo pen tah kiletsah. Kei kahitai ti hi adeimo pen tah ahi. Kei le kei kakigel in, o Pathen in, hiche lai muna kalsong dinga, kelngoi chingtu ding khat eilhen ta hile, kei jong kakigimbol angai je, ti hi kagel tan. Kagel lhah pen chu ipi ham tile, eiho itaona mun a hin, ken kalunggel kacham ta a, thil umdan jouse ipi ti ham ti hi training kahin bol tan. Non het lou diu ahin, ken kakihet in. Amang nahi hitam, agammang nahi hitam eitiu jong um jin, kagammang pon, kajammang pon. Ken Pakai na katoh le, Pakai in eihet le, ken Pakai kahet jong kakihet jin in. Amasapen teni ipi kahin bol ham tile, katouna mun kahin khel tan. Na. Hichu sopite ho. Mi dinga imasa lou, kei a dinga igel a hile, katouna mun kahin khel in, hoilai kahung chu ham tile, amasapen tah chun, chulai pate ho touna mun anem in kahung tou lha tan. Kahung tou le mihon ahung jam pan tai, anti tauvin. Na. Kajam pan ahitan. Pakai nangin ichan gei lom lom a nangma neingailut ham ti hi kahin ve in. Kabol pen chu ipi ham ti lai muna kahung tou, aha, anop chu ipi ham ti hi ken kihet chet nom chu ahin na. Mipi lamkai ding khat, pastor pu ding khat kihi tah jeh chun, kelngoi te hin dan le, kelngoi te um dan le, kelngoi te ngaichat dan chu ipi ham ti het ngai sopite ho. Training kahin bol in. Lai muna katou uva ahile, pung khat sung seh seh hi vang a sopite ho, ha mong. Pate sopi khat pahcha mama jingin a, Pathen kathangvah lheh jingin. Ihoi jong po thim ding. Hiche lai tola tou kiti hi, ha mong mong a so. Asai ni le din do le, kimalhu gu jing na. Ha dan kahin he tan. Oh, Pakai a kisuhnemna pang louvin chulai pate mipa khat hija. Pakai evangelist pu khat jo ai pu lun jong kati na, um dan chu kati. Hiche lai mun a itou pa hi, touna tou sanga ha hi chu. Aha dan chu. Thusei ho sei kal kinga lel chu. Kei mu a chu kati na. Chu kahin chai tan. Hapta jal kahung touvin Pathen jal in. Abana kakichon kit in. Hoilai katou uvam tile, mipi ho touna, touna kido hin. Asunga tinei jin. Ipi ti ham tile sopite ho kamu chu. Asat dan, asat dan na, atu hon het diu chu. Kapahcha mama jing uvin na, iga uvin a tunia pate nute ho tou ho, bailhai sel sel a tou uva chu. Katou tila saval behseh in tin kikhen kal kinga lel chu sopite ho. Ha mong mong a chu. Iti ul ti kithia na. Hapta khat kahung touvin abana katou kit le nom jep ta chu. Achai chaina themkhat chu anomna khat ahung um tan na. Kasei nom chu ipi ham tile, hiche lai touna ho jong aha dan chu chilang hi ahile tulai vanga chu fan kipe a nom a chu sopite ho. Eijap dam ma kati na. Langa koiman eijap talou chu. Asat jeh a chu bol dim lou imu soh. Ucha ya kati na. Asa le imu soh pa chu Satan themkhat ahin bol ahile sei sei ngai lou. Nom tah imu di jing. Kapahcha mama uvin, chujong chu kahin chai kit in Pathen lungsetna jal in. Kasei nom chu ipi ham tile sopite ho. Injo in, Assistant Pastor pa Janglenphai a um, sopipa hon ahin sei tan. Chulai mun a iche che jeng a Pakai gam lut lou ding ahin ti in na. Ipohnat pen tah chu ahi sopite ho. Pathen lungsetna itao uva, itaonau Pathen asana, itaonau jal a chu kei jong nop le dam louva, Pakai in eisol, Pakai in eilhen ahitah jeh chun, ken kabol, katoh, kasei jouse atamjo hi kei le ka inneipi hin. Koima kadong lhon pon, kadoh lhon pen tah chu evangelist teni kadong lhon in na. Hitabang pastor dinmun thu amin, ordination ipi ti ding ham, Pakai pasal la khopoi chi in. Lunglhai mo chu la na. Chamai ma kibol lou ahi. Amani phasah le phasah lou chu, Thil jat chom beh hin min jat chom chom gel hen lang hijongle sopite ho, Pakai in atun hon ahi jeh chun, tahsa le lhagao a adang dang sanga kingailu a, hinkho kimang khom ahi jeh chun thil ho kidong khom ji. Pathen in eitaopi lhonin, eitaopi lhon a kipat a thil jouse che in, Pastor kahung kai jin. Kachenna mun anom naisai poi, anom poi sopite ho. Anop lou vangin Pakai sol kahi jeh chun, kihet khel louva ahile Pastor Pakai ngansi tamtah, Pathen thu dungjui banga, Pathen ngansi banga umlou um hen lang hijongle, kei vang chu Pathen lungset jal in, Pakai panpi le itaonau Pathen asana, itaonau jal a che kahi jeh chun, min ipi sei hen lang, hiche che ho la hi, hiche loupina ho la hi, ti jongleu, kei vang Pakai in eilhonpi kahe in, kasei, kasah, kabol, katoh jouse nom in Pathen jal in na. Pathen in kidang tah in eimangcha in, Pathen kathangvah lheh jengin. Tuni pung 10 a chu, houin sah patna dinga, leilai keh ding, taona man ding ahin, Pathen thilgon hin tin, nilhah langa kahin chon uvin na. Kipa umdan chu kati. Pathen in iti hin imalam jouse eipuiyu uvin, sopite ho. Ken kakipana pentah chu ipi ham tile, chulai muna itaonau Pathen Mose in akoi pon. Hiche lai muna kona hung gadoh kiti ho, Pakai a kona che kiti hi khatcha che khelna aumpon. Anommo jong aumpon na. Havang ahi, sopite ho. Kasei ding konin lhepna tampi chulai muna kona katoh themkhat kahin seijin. Khulanga kasei jongle atam cheh kit in, atam cheh vangin Pakai in eidom in na. Hiche hi chomcha kimuto lou nau. Thusei jong mi tamtah in, ipi ti tam, ipi dinga thu nasei lou tam, atiuvin. Thusei kiti hi Pathen thu ahi jeh chun, Pathen phasah bou ahin na. Oi Pu Thangseijin, aman adei dei ape hilouvin, Pakai in aphatsah, hiti le phante, hiti le phante, ati ji pa chu hung sei ji a ken kalah ahi. Najam mang hitam, ati ji uva. Chulai muna kona jamdoh thei mi kiti chu kan lou di dan na. Pakai o kijahna mun, Pakai in eihoulimpi nau mun. Hiche lai Pathen umpina muna kona jam thei mi kiti chu imacha pang hih ve cha sopite ho. Hiche chomcha ahi dehset in tunin amel kimu hih jongle, live a phat jouse a hung pang jing. Saikul MDC Pu, Pu Paotinlun Chongloi, phung min gasei ding a chun. MDC Pu mai tuhin Guwahati a um in. Aneipi hi bank manager ahin, lentah sa ahin. Amani nupan khatvei vei tengle katu ipi ti tam, ithu lau ipi ti tam, lungset a pachat um dan u na. Hitia mi lhen kiti le mi hetthei hon, hiche lai mun a sun a jan a vetna, akipapi asepi uva, aphalou themkhat mai jongle ipi ti tam, anti jiu khu, lungmon um a chu. Amaho chun kipa thu sei jiuvin na, ana ngai tei ding ahin, hapan a pang sa hi. MDC Pu, ex MDC Pu, oi Pu, ipi ti lai thusei ji pa hi, oi Pu Lal, oi Pu Paulal, pachat um in na. Sot tabang in Pathen thu ahin sei uva, ahin bol pau hi, lungmon um tah khat sa ahin. Kipa um kasa lheh jengin, hijeh chun tunia hi, tuni kei phat kahung chan le, phat chomcha ahung um kit tan. Kimachan le kati le, kahung gei changin, phat na che hijeh uva chun, Pastor sei bang ho banga thanom a sei sei jing ding chu kahipon, pung dungjuia kahin sei thou thou ding ahin. Lunghang hi ve tan a. Pathen in lunghang thei chu. Ipi ham ati thei ja kati. Pathen lungset eiho min i kei li jongle kho kisa lou chu kati. Kei ti da mi mo pen nei gel vang uva hi. Akigeina hi sot tan tin kati, min i tei bol jongle. I to pen lang, i lu pen jongle, hoilang pen jongle kho kisa lou chu. Hiche Pathen hetnau khat sa ahin na. Hijeh chun aval a sei teitei ding ho chu kahipoi, amaho banga ti pa jong chu, kaga sei ahin. Seng i sei lou diu ahi, pung kikoi ahin na. Pung phat kipe hita jeh chu kati. Ahivanga lai muna hi, kei jong kahin lah val kit mai thei. Pathen mi apui teng nom ahi chu kati sopite ho. Achat jong umlou kavet ji chu, ken pung kavet ji le Pastor Thangneo ho, teng le Doctor Pu Seiboi ho kati na. Aphat la val di hitai va mipi kavet le sal kiu ko, sal kiu ko jing. Hichu anop lou vai le kati na. Apam hon einga le lou chu. Pam langa hon, iti pung lhing ta hung khen u la, ati kit vai le kati. Apam lang ho dong gel dom dom u tin. Henge Pathen thangvah me tunia, tabang phat pha ichan ho Pathen thangvah men. Pi jong le tunia hi phat sot thempi la ding ting le, hiche kal a hi Pathen in vahchoi lai pi jong amen. Ju tumang namu diu hin, tunai la jong sa ding, thu sao sei ding kati le, kagel lou ngen chang atamjo, Pathen in pe kit in le, chen chu kan sei lha in na. Pung makhai ham khat bou val jep hung vat ding ahi tan ijong le. Hiche kah chu, ilhonal diu chai thei thei chai tei tei diu chu. Kan ngaito ding ahin. Pathen thu ingailu dan ho hi, sopite ho. Achaina pentah kan ve chu ipi ham tile khatvei vei teng jongle live a phone a kan ve jin. Ipi na hile, ikimanchah ho kati na. Taona man pet le, lunghel jong um tan. Sung ha sei kha tapouving. Vin taona mang ta a, che le va le ti ho bang jong. Apat til lai kon da kana la til lai kagel doh jin na. Min taona mang ta masanga che le va le ho. Ram kipan ta lhai le le ho jong ipi na hile. Ihon kho kisa lou chu. Avet hoi mo dan. Jiga sei nom ahi na. Ahoi lou dan sopite ho. Eiho nom isa vang uva chu mi iti che am, iti tou am, chepa jong khumin. Eiho sanga mi khen kah uva an so jeh jeh jeng u khu la kati na. Amin ga pha dinga pastor an khu ho bang kati na. Pastor Thangneo che ho chu in jong khe pha talou va, anom nei khol kibeng jeng. Ati jong le hallelujah tiu, ati le hallelujah tiu, kijo jeng hi chu. Min amaho na ni first stop koma chun ga ve diu chu. Pathen thangvah um dan na. Aha, pan dan u mu chen na khat hi chu kati. Hiche ho chu iti che leu jong kon mu ai pi ti le pi tham ti chu. Ihon kho kisa lou, ahivanga pam langa gunsa mo khun kati na. Amu chet chet jing u chu. Kasei jong hi, kasei khel kha mai jong le kati na. Amaho dinga kipa thei kha mai le, an so chet jing diu khen kah a kati. Agenthei dan u kati na. Hiche, anomna khat hi chu. Ahung lou ho jong apang nauve. Pastor pu kahi tan kaga che ahile, adem dem a pang ho jong aha pan lheh jeng uve. Kati sel chan a pang uvin lai mun hi. Eiho sanga pon tho, ina bu jong le, atou jong le, ave ve jeng nauve, ti chu. Pastor in kana kipa thu kan sei ahin. Adem ho jong ha dem dem pou tin na, ha pan a pang uva hi pon tho ta. Eiho sanga ha pan jo uva hi. Khut behpi u ti kiti le la. Ikhat in tin na. Behpi thei chu, ha pan dan u kati na. Ken kaga mu hi chu, hoi pula, kaga mu hi chu ta ba. Aha, pan dan u. Ahivanga pan nau lungset um dan u na. Pathen in apam pai ding pa ho kati. Lainat um a chu. Tuni Pathen thu kimanchahna ding ho, ahi dehset a ka inkote ho. Kati sel cha in, eiho jong alhing chom kigel pou tin na. Ni jat kitao ta, iti uva kiphaosah ding pau hi, kadei lou pi chu sopite ho. Nangma tah kive in jo le nang jong, la lou am kha nate. Lainat um ning dan na. Ikivet phat angai je, sopite ho. Alhinga ikigel uva. Iga tao tao jing mana chu ma iche che ahile. Ipi ham ajo sa tong kim kha ding ham na. Ti chu ti ja na ma chu. Hoilai kimu am tile, khatvei vei teng le conduct pa isi le phala mi, oja khat ahin. Mo thu hilou chu. Mai pu mang sai kati na. Chapang psychology teng le ho um dan ahet chet dan dan chu, ilung an vet ji chu. Ipan ngai hi chu. Itai pan ji lou. Kanui ja ji nui li de kei kalunghang ji chu. Na geldoh ve. Na geldoh lou na oi puma sa kata na geldoh thei u chu. Lungdong tat tunin na gel uvin. Live a pang ho jingkah phat, jingkah phat. Hoi ai kilah u ham. Eiho live a pang hi bam sopite ho. Amun a pang hilou vang na. Kei kalung nom lou chu. Thu ijat kisei a jong ikhantou chom lou uva. Thusei them tahtah in thu aseipeh peh jeng uva. Hiche kah jong chu idet khen thei lou uva. Iche dan kikhel lou. Nale. Iphun dan kikhel lou. Min ipi sei jongle ibe be mai che che jeng a. Laimun a itao tao jeng a hijongle chun. Pamai kasah chu sopite ho. Min laimun hung lung jou lou ho. Delhi, Bombay, Calcutta, Bangalore mun chom a um ho jouse. Ngailutna neitah, live a pang ho, jingkah pha kati uva ahile, hin sei thei hih ve tau. Ama jong ahetna chu. Ahivanga ipi chu eiho pi hi top, kel top pen a ipen uva. Imo pen pen jong hi ingah dom ngai kati nom hi chu sopite ho. Ole tin gel vai. Nalung hang thim am. Adih a mo apha se jong het khen di pen thei pen di pen lou thei pen lou di tina chu. Imo pen pen jing uva. Ama sei jong kiti le kilou ve. Ama sei jong ti le kilou ve. Tai pen pen jing uva le. Hoilang van gam le hoilang gam le goi mu diu. Thupi khat sei thei chu, konda poi pumang sa in jingkah pha sei jong hi kati na. Sotah kasei nom ahin hijongle, asam bu singa kan man ahin na. Ajeh thu ingai ngai jing. Thusei jin jong, angai jin jong, thilho jouse kati. Ajeh chu oi vannoi pumpi a mi vet nom hita ajeh uva chu kati na. Thanom um dan chu lai mun a. I khopa vannoi pumpi dei vet nom u chu. Hallelujah. Pathen thangvahna hen na. Mi vet nom chu kahi. Nang hoimo, hoimo lou thu gel hih tang. Mi jousen jem me dia tao ho ei vet nom u chu. Ken jong kan vet nom ji dan u sopite ho na. I kipat til lai uva kaden, i tou jongle ngai ding na namse leu ji chu. Amasa ngai den la kati. Ami kikhel chu le ho mama si hiu chu. Ipi chu namse le tua imasa nam lou tam. I ga tai le kati na. Kikhet dan chu kati. Hitabanga chu ima jouse jong. Apha, apha iti uva, iche che jing uva. Ahile ei veng ding ho chun ipi te imu uva. Min ite isim ham ti pa jong hi, igel uva ahile sopite. Pamai kasah jeh a chu. Themcha temna tabang kan sei nom ahin na. Kasei nom tampi min jong lang chu tite koi u tin. Tunia, taona langa nalut u tin, taona khat naman ding uvin kan deisah in. Pathen thu khat in simdoh inge, taona bou man ding kati le, kan simdoh nom in. First Peter bung, Second Peter bung 3 chang 8 chang 9 na sin simin kate. Hoitah in ngai jiu tin. Tua hi lhagao mangthai ho Pathen in eipeh u taokhom ding hiuvin ana gel u tin. Peter thot tina bung 3 chang 9 na chun. Mi khat touvin geisang asa chu Pakai, athutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah umlouna dinga geisang joh ahi. Pathen a thu phatthei boh ahi na. Mi khat touvin geisang asa chu ipi dinga geisang ham? Tulanga i taonau sangpen le i gel u pen tah chu, kiha tao ta hijongle, i mitlhi long ta hijongle, akhoh poi, ti chu ahitai. Amina kaga che a, taona muna kaga tao le, apha jeng e ti jong i mai thei diu ahi. Pakai in eipeh ding bou ahitan, eipeh ding kal bou i ngal ahi jeng e ti jong i mai thei diu ahi, sopite ho. Tunin Pakai dinga i thah tao ngai jeh kati nom ahin na. Thuphona simna hile, lhamasa chun, Meitei gal dinga i taovin. Pakai Pathen in jong hiche Meitei gal hi lahmang peh ding le suhmang dinga kagelsa chu ahin, hijongle nangho nahung taovin. Na. Nataovin, nataonau atahsan ho taona jal in ati chu. Mi jouse lai muna hung lou jong keihon katao thei nauve. GMFDI muna kahung lou vang uvin katao thei nauve, atiuvin. Ahin Pakai Pathen asei chu, mi jouse tao cheh jongle hin ti kit inge. Pathen o jong ahin na. Kitao soh kei jongle Pakai Pathen amun le agam le aphat le nikho eipeh phat ahi jeh chun, lai muna hung taovin, lai muna kon lou chu ati hi chu kati. Ipi asei uva, hoilanga khet vang uva, chingthei tah a bol vang uva, sopite ho. Hiche lai muna ti pau hethem thei lou pa lungset um tah ahiuvin. Hiche lai muna kon lou chu imacha hilou ding ahi, ti hi chu kati. Iha seilou min angaimo in. Pakai Pathen in ahe jeh chun ipi asei ham tile, Meitei gal thipna ding ahin, natao soh kei nauvin, ahin aman ahin sei chu. Hiche lai muna atahsan ho taona jal in, Pathen thangvah in um hen. Hiche lai muna atahsan ho taona jal in, keiman hiche gal chu kasuhthip peh tauve. Hallelujah! Pathen thangvah in um hen. Hiche lai muna atahsan ho taona jal in, Meitei gal kasuhthip tai. Thip ta hila tua na. Ale um nalai am? Gal kichai tai natiuvin. Ipi nati ham ati kit uvin kati na. Eihon imu se, imu dan u le isei ho hi amu se lou hi chu kati. Nalamkai pau, naleng pau, PS in gal kichai tai tiuvin, sakap nasei ham in tiuva kati na. Mipi mo penpen u chu lungdon um dan. Aseipa ni ipi amu a, Pakai kona ipi tam tiu khol leu pha ding ja kati na. Ahung lhun jou lou, ilhun jou lou a la khol ngai kati chu. Lai muna jong. Chulai muna atahsan ho taona jal in gal kalamang tai. Gal kichai lou lai hilou pi chu, kichai lou lai pi chu. Meitei gal umna lai hin na. Ahivang a thipchet ta hila. Koi bol ham? Pakai itahsan ho taona jal a bol ahi. Tua jong itaona ding uva sopite ho. Itao kit diuva kadeisah chu ipi ham tile, ima jouse geisang isah ding u ahi. Hijongle Pakai mi khoto them ahi dan dan hi sopite ho. Ipi jeh a khu ngaisona ham tile, gam le go jong Pakai kitepna dungjui le Pathen bel leu hen Pathen in eipeh phat u hita, eipeh talou kati na. Ipi dinga khu ngai a eipeh lou ham? Eipeh uva ahile ingol lhah gam diu Pathen amu hi chu. Athi lou lou ding ithi diu. Akidou lou lou ding kidou ding. Chuti chu Pakai in bon masa eipeh lou uva chan kija bon hiti uva ahile kati na. Pakai in tahsa eimupi jeh uva chu ithumo jong hi khu ngai nalai hi. Ti abana kimu ding ahi. Lhagao lamdol a tuna kasei nom chu ipi ham taona ding uva hin. Lhagao langa Pakaiyin amasapen tah taona ding uva asei chu. Taona dinga tamtah eipeh lou piu sopite ho. Point gup ham, sagi ham khat bou eipeuvin, Pastor Thangneo in ana jihdoh in, hiche chu apana pana ichepi diu tah ana jihdoh jongle, ahung che jep, ahung che jep, ahung mang jep jep in tuhin, taona chu aphamoi e katina ahipoi na. Pathen abul langa eipeh ho tuhin ijui gam tapouvin eiho jong. Hiche lamkai hon jong thah vet kit leu tong deisah aumin na. Pathen chu kikhel hilou pi chu. Kum 3 hita a, kum 1 tina nataona ho chu, asot tan, hiha tao tauvin, khel jeng tao ti, ti thei lou pi sopite ho. Amasapen a, akhoh pen tah sei chu ipi ham tile, gal kipat tilai taova kipat na chun, ken nangho gal kasatpeh in, nanghon kei gal neisatpeh diu ahi. Ipi ham angeh pen tah chu Pakaiyin itaona ding uva adei. Tuni chan geija, ithi chan geiya itaona dinga adei number 1 na chu, lhagao mangthah ihuhdoh uvin. Na. Taopeh loi juvin, kamite thilap jona tam behseh le ta Pakai kap lulu jeng a chu sopite ho. Thuphon tila na. Pakai kap lulu jeng chu. Pama ten kidang asah diu hin, Pakai kap thei ham ati kit diu hin na. Pakai lhagao mangthah ti pol hi long chu, chu na kap jeng a sopite ho. Lainat um dan na. Nacha deitah khat gimgenthei nathohsah tang u sopite ho. Sepai masah lang. Ajep di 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 diu, tui asun khum diu, adeh diu, kappi di di di. Ichan geiya pon an um dem kati na. Mihem nu le pan bou ipohnat hi jeh le, hingjing Pakai in apohnat pentah le, ahung kiphon lona, vannoi leiset a ahung lona, Pakai naosen ahung pen lona pentah thil dang ahipoi, sopite ho. Manasseh gam tungdoh dinga hung jong ahipoi. Leiset leng le jat chom chom bol dinga hung jong ahipoi. Ahung lona pentah chu, amisemsa chate, meidil a kijot ho huhdoh ding le puidoh dinga chu Pakai amatah hung theilou hitah jeh chu, nang le kei ngansia, huhdoh lou jouvin, taopeh lou jouvin ati pa, tuni chan geija eipeh u ahi. Itaonau o tampi kija kha tapoi, nang lhagao mangthai titi ngai hile. Ani ana pung tultul hi chu sopite ho. Pung seh, pung seh seh jing ahi. Icha inaote tonsot meidil se. Meidil se chu hi, muthei chu hijongle, muthei a chonsetna bol uva, khamna thei bol a tam seh seh jing na. Pastor kahung pan le, lungset seh mi tampi kamu chu sopite ho. Anu apan thinglhang a kona genthei tah school kai dinga ahung koi u. Amaho chu kum ijat ham tile kum 13, kum 14 alen pen jong hi nalai. Achonna khat neive na hile, kidang thei chu sopite ho. Akidang thei dan. Evangelist nu asei jin na. Nochi jo Lamka a mi 50 a hijat um ati jeh le kidang kisa hi chu. Aman asei lai phat le tu kah ijat apung kit dem gel tau ngo sopite ho. Hiche tonsot meidil se hi chu. Ache ho chu koi ham tile nang banga nacha deitah, icha deitah. He nu, he pa. Ipi dinga langa neisol ham ti ding ho chu sopite ho. Lainat aum in na. Hia hiche ho jouse hin, nang napengthah tah le kipa um e, nachangseh a tonsot hin nache in lang, meidil se ding ho, kano to ngaito tang tuni, nu le pa te ho. Boi, Pathen thu kana seipeh chu la em, nangin nangai lou chu. He nu he pa nei na seipeh di chu la em, ati diu chu. Hangpi thokitna um ding na, achaina pen a, ipu ipa kipatna, mi jouse hung thoudoh ding. Hiteng le chun achai thutanna um intin, hiteng le chun tonsot meidil se ding le vangam lut ding ho, mi pengthah le pengthah lou jong ibonchauva Pakai a kimuto ding chu. Na, ikimuto diu, ikikoito diu, ikah diu, ahivanga ikikah jongle. Achaina hitan, Pakaiyin pengthah lou ho, nacha deitah, na inneipu, na inneipi deitah, namelmu achaina pa chu, meidil se ding ho, meidil a kapum puma se diu na. Pakaiyin tonsot hinna gam a se ding ho chu, amilhi thilhilpi ding, hinna gam a puilut ding ahi. Pathen thangvahna pen na. Tunin ga ngaito in, nu le pa te ho. Kachanu school a che e, kachapa school a che e, nalungmong hinam? Eiho lai muna hung tao jing ho, achate ho, uniform a kivon a kiti le na. Koi chom chu kati pon. School kai ham, kai lou ham, numei khat, pasal khat, kijot le leng tampi kamu chu. Munpi theina di ve. Tun ga ngaito le sopite ho. Nacha deitah, nacha nanao, school a che ho jong, kacha school a che in, themjil ahin, lungmon a nati hinam, nahetchet hinam? Hia tuna nu le pa te ho, phatah sel cha kingaito ngai je. Hia tuni a ivet na hile, tonsot meidil se, ani sa pung tultul jeng ahin. Ivet na hile hiche ho hinkho. Inu ipa toh ipu Noah te banga na, ipu Joshua te banga Pakai kin ibol uva, Pakai angsung ilhunna thei ding uva chu, Pakai in tunia hi, hiche ho lhagao khankho gelkhohna jal a chu, khongai sot ahi, Pathen thangvah amen na. Nangin chen kisemdohna ding le, ken chen kisemdohna dinga, nang sum le pai muna dinga chu, Pakai in khongai sot nai sai lou pi chu. Pakai in gam in pe teng le ka in chen ding ahin, gam thum imu teng vai le ka in chen ding ahin tia, hiche ngahna ding sese a Pakai hung nai sai lou ahi, Pakai lung agel pha lou ahi. Tahsa lama chu imacha gel lou pi sopite ho. Ahivangin kinepna chu ipi ham tile, ken kachate chu, kalungtote chu, hiche ho jouse abeisa, kape ding sa ahi ti chu la, Pathen thangvahna um hen na. Amasan Pakai lunglam hol masa uvin ati uva, ichate pengthah, pengthah lou ikholto uva, Pathen lungsetna jal a ipu Thanglal in, phat jousea counseling ajaosa uvin, counseling a sum le pai jong alut poi, aphon aphon jing, angaichim kium a chu. Hichepa jong khu ipi phon jing ham, iti kit uva kati na. Ati mi um u hi chu sopite ho. Khatvei teng le, o, oi Pu Thanglal chun ana ha sei jep le ong, ana ha sei jep le ong iti diu, iti le ti diu ham, Pakai nikho ni teng le, meidil se kon teng le isei diu. Kona nama um ding ahi na. Hijeh chun tunia Pakai, lhagao mangthah ho, koimacha mangthah umlouna dinga, tua chu laimun dem a hapan a pang ho jong, Pakai laina hi chu la na. Thidoh loi u hen tong thi nai sai lou hi. Khoh cheh, khoh cheh jing. Hoilai kon ham. Satan cha kiti le angaima diu jong, ngaima jong leng ahi hi chu. Alampi chena kihet thei lou. Pengthah kiham kiham ti jong kihet them thei lou. Va hitia mo pen, mo pen pen jing kiti hi. Lungset um tah hi. Evangelist nu in ken ka sponsor ahi ati leu, angaima kit uvin. Ngaima ding thu ahipoi sopite ho. Pakai kamcheng phat ahi in, hichu kingaithem angai je. Pakai in eikou phat u chu ahin, Isaiah in akhut kichom hih lai je. Pakai huhdoh theina dingin. Nachanu, nachapa, chuvang alona ji um tapoi. Jingkah nilhah akham a, jingkah nilhah tai sukim jing a chuvang hi alona ji um tapoi ti hin, Pakai kama tao leu hen kati na. Pakai in aphatcha eilungset uva ahile taonau sana hile, huhhingna amu thei jou hi. Hijeh chun pengthah lou ho kamite taopi uvin, pengthah lou ho adingin taovin ati pa hi. Tuni a eiho lah a jong ni 1000 val tao hi vanga sopite ho, na pengthah lou uva ahile kan hi ding. Kimo sonson hih tan. Kei jong evangelist, pastor hi jong leng, ka pengthahna ding tam lou uva ahile, kelngoi jat chingin kating hoi li jong leng, meidil kache thotho tina hi chu sopite ho. Ama chu pastor ahin, chulai muna ni 1000 tao ahitan, mo kailu jeng u ti, ti ding khat cha umpoi. Ibul u kivet u hitin pengthah hina. Ihitah le Pakai, nangma kathangvah e. Kacha pengthah lou lai. Kachanu kachapa, thina lam jona kijot. Apengthah theina dingin. Tin Pathen koma tao le hen ti hi. Kan deisah a chu masapen tah in, iboncha in. Ima hitheina seh in Pathen koma taona nei utin. Keiman chaina sem kating, aban i che be kit diu hi Pathen koma ibonchan taona nei ute. Pathen koma taona nei ute. Alopi pen, eingailu ding jing ka Pathen. Nahon keima neingailut behseh jeh uvin. Hepa. Nachan dinga lomlou hijongle, vanseraphim te, atheng, atheng, atheng tia chimlouva vahchoina mun nei dalha. Lei Bethlehem le Gethsemane, Calvary najop mana. Michonse mangthai cha jong chonset kisih a, nakom kabel lai nikho a, katahsan phat phat a nangma toh tonsot pi gam nomtah lut thei dinga nangma neisem tah jal in kipa kasei. Hallelujah, hallelujah, tin Pa namin loupi sangtah kati. Hepa, ni nachate ho, Pakai in vetauvin. Nacha kahi vang uvin galmi nei sempeh tauvin. Kathi kaman ding u, kathi mangthai ding ama ding. Eikou diu la mi um tapon. Eiseipeh thei u la mi um tapon. Hiche chu nangma e. O hiche kou kiso chate hi. Gal a kakou louva ahile, gal a kibolpi louva ahile, vabang khai gam diu hitai neiti phat uvin gal in pe tauve. Epa. Meitei gal, nangman in tildoh peh tauvin. Kaneh khom uva, kadon khom uva, kache jing lai tauvin. Gal hung phat in Pakai. Kachenna mun kikhel tan. Kanehna mun kikhel tan. Katouna mun kikhel tan. Hitin kou kan mang tauvin. Tuni, chate. Keiman gal kasatpeh uvin, kangailut jal uvin. Keiman nangho gal kasatpeh le, nanghon keima gal neisatpeh uvin, kom kija dinga vaikun nati lai uvin. Kapu Isaiah in, keima kaumna neisol in, keima kaumna neisol in ati. Pakai, namin kathangvah e, tunia. Keiho jong Pakai. Nangma gal kasat theina pen tah u lhagao mangthai huhdoh uvin. Nangma nakapeh ahi. Tunin kachate lailai u, kacha melhoi lailai u, kakineppi lailai u, Pakai. Khamna thijin akisangol gam tauvin. Kacha kineppi um lailai u, nu le pa helou kah in, kingaipi jat chom chom nijin, tahsa nopsahna vabang gam tan, chuho jouse Pakai, nangma nakapeh uva. Nu le pa ten jong kapona uve Pakai, alon jing khat pouvin, tuni lungset tah in nachate koma katao uve. Tunia Pakai, thina lam jona kijot ho, Pakai huhdoh a um. Pengthah lou hon pengthahna dihtah nei uva, Pakai. Nangma ngaidam nakhet chet thei lou lai, nu le pa, u le nao, cha le nao, tu le cha phat jong lungset tah in nangman phat pha neipeh uva. Pengthahna dihtah nei uva. Ka inko cha cha uva Pakai nangma kikaulut khom chet theina diuvin. Tuni nachate, nangma neikou nau le, neideisah pen pengthah lou hon pengthahna dihtah neisoh kei theina diuva. Nachate katao khom nau phatthei neibohpi diu ngaichan a, ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina koma kahung tao uve. Amen. GMFDI te koma Paul in jong thu asei tai. An tikit tauvin na. Mitheng Paul koima sang jong mukha lou. GMFDI a Evangelist Nu Chinkholam te koma Paul in thu gasei jing. Anui jat thei dan u. Hana nui thei hin na. Kipa um dan chu kati. Pakai aphat dan dan hi. Khatvei teng le Stephen thu aseisah uvin, khatvei teng le Gabriel thu aseisah uvin, khatvei teng le Michael thu aseisah uvin. Tuin Paul jong ahung phatai, Paul phat dan phatai, aban le koi dam ati uva. Kei la Pathen kathangvah mama jing in na. Na kipa lou uva sopite ho. Kipa um dan na. Solchah Paul, solchah Paul. Athusim sese isim a, ivet jongle imitlhi longa kipapi dan khat. Imu kal kinga lel dan dan. Pathen in eisolpeh uva, akam cheng tah thu ahin sei chu. Midang hon amu thei lou hita chu. Eiho ivangpha uvin na, Paul in jong ilava thu ahung sei tan. Pathen kathangvah na le tuna kipa ding pen tah chu ipi jeh a kipa diu ham tile, Pakai Pathen ita mi o a vil ngai ham, ati u chu kati na. Pakai jin sangan ganhing pao thei lou bou ana mansah a, akama thu asei doh thei jeh ahile ganhing in kati na. Eiho tahsan hi chu kati. Thingphung khat bon chu amansah a Pakai jin. Hiche va kona Israel chate amel musah a, mu thei changa bol thei pa chu, eiho Kuki chate jouse pumpi eiho jong Pathen ahi jeh chun, hiche bol thei pa chu eiho Pathen jong ahi, abol thei ahi, iti uva ahile, Inkote sese uvin angai ahipoi. Pathen kamchanga thu asei tapoi, ati uva ahitan na. Ahi dan dan ichepi uva ahile kilang seh, kilang seh, kilang seh seh jing. Achaina pentah in tua dinga chun solchah Paul in ilah uva thu ahin seitan. Kamitlhi alongin na, Pathen kathangvah lheh jengin. Ikipa diu ahi, sopite ho. Natahsan na mohseh ahipoi. GMFDI Pakai kiphonna ipipa mohseh ahipoi, ajou ahipoi ti photchetna jong ahin, Pathen thangvahna man lang. Hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvahna um hen. Pakai jou naisai lou hi. Ipi jeh a jou lou ham tile, Solchah bung 1 bung 2 aban ban in solchah Paul, Saul, Paul kiti lou lai, Saul hinkho man lai hinkho ho. Pathen atahsan lou dan chungchang thu jong ajih tan, aban ban in keima hi Pathen doupa chu kahi, hingjing Pathen seilepa chu kahi, akiti ama le ama kati na. Hitia chu ahung che, ahung che che nai le, Solchah bung 9 na chun ama testimony hoitah in asei tan. Abana isei kit na 11, 12, bung 12 na chun Paul, Saul in ahinkho chungchang thu kichen tah in ahin sei tan. Ipi sei ham iti ahile, sopite ho. Keima hi Christian te sugenthei dingin, pasal jong numei jong ati khel khel chu. Numei jong pasal jong Pathen tahsan jouse kan tuma, man tuma, songkul a khum dinga, hai jing jing le che jing jing pa chu kahi. Achaina thunei vaipote koma kache in, ti thu ahin pat ta chu. Pathen apengthah masangin, kagache in, chulai chun phalna lhingset lekha kichoi in, phalna lekha kichoi in kache in, Damascus khopi a Pathen hou ho sugenthei mantup kache tai, ati chu. Kache nai le, akhopam kalhun in, va in, ahinkho in, Saul kitipa khohelouvin aum tan na. Khohelouva aum phat in, o ahung ging tai. Chulai tah pa hi, kathangvah pi um ta, chulai tah pa hin na. O, Pathen avil thei poi ti, Pathen, o, mi sei dam ati pau. Asei khel le, tuna kipa um pen ta chu. O khat hung ging in Saul, Saul, Saul ahin ti tan ahi na. Alim kimu am sopite ho? Kimu lou hi chu, alim kimu thu asei pon na. O a kon o aja chu. Alim jong mu pon, Saul, Saul kitia o cheng aja pa chu. Hiche Pakai kamcheng mong mong sa hi ti pa chu. Eiho lah a kinel bau tamna um a. Hiche lai khuti khati ti aum phat na chu. Eihon sei leu, taona nasei che mana nasei ahi, eiti tauva. Na. Eitahsan thei talou. Insunga jong kitoh gam talou hi chu. I upan achom le ngangat. Ahipoi iti jongle, amitsal jing. Insunga tamjo ahi kati na. Ahin ipi kama nache chai le ngal teng kajep bou ding ahi, iti ho chu. Ilam a tam val phat na chu, isei le kigingsa to talou phat ahi jeh chu. Pathen in eilungset behseh jeh uva chu. Paul ahin sol tina hi chu. Pathen thangvahna um hen na. Kichen tah in ahin sei jin. Lainat um pen tah chu ipi ham tile, Paul jong amitlhi lom. Asei peh na kati na, thuphon nia chu kati na. Kap chu chu ninte kati chu. Ajeh chu aman jong sopi nu le pa, u le nao, aloi apai ngai tah tah jong anei tina chu Paul jong hin kati na. Ve, nonam na vang pha ve. Ken kasanga kaja ahin. Kanun jong ja le, kapan jong ja le, kaloi kapai, ka u kanao ten ja le kati ahin. Aja pha pouvin kachangsen kaja in. Pamai val behseh in. Nahon navang pha ve, ahin ti ta chu. Na vang pha mong mong ve. Mi hijat in, Pakai o naja thei pau hi. Mi vangpha nahi ve. Pathen thangvahna um hen na. Paul in aja tabang bang o chu, eihon ijao hi chu kati na. Hiche hi aloupina le, katahsan a khanna le, Pakai dinga itahsan a khanna ding pen tah chulai tah chu hi chu. Sopite ho. Ahivangin, Pakai, idemnau asang cheh, asang cheh cheh na, lainat um mama jingin. Paul hung pengthah a, amin Saul kitipa chu Paul hung hi a, Pakai na ahin toh phat in, adou le, adem le, athat ding mi ahung kondoh pan tan. Nomtah Pathen natoh lou pu sopite ho. Solchah sung nasim le chun na, ijat vei songa ikisep ham, ijat vei mahapu a ikijep ham, ti abon a ajih tah chu. Isim a hile thoh jou ding chi hilou pi. Ahivangin solchah Paul, Silas ho na, thisan kai chuchuna Pathen thu jal a kijep ma, thisan kai chuchuna um vang uvin, Pakai avahchoi in na. Akhoh le keng, thi khao kikil hijongle, Pakai avahchoi lhonin, Pathen vahchoi la sa lhonin, ati chu kati. Eiho hi neocha cha gimnei to jongle, hiti bang a kiti pai jing, kikhel dan kati na. Hichan geija tunia chaina kasei nom chu Saul kitipa hin hinkho mana. Hichan geija che laitah jong hin Pakai asumil pon. Pakai dinga hatah in apang cheh cheh in. Hitia min amu, mu phat in achaina ama jong thangtom thim hitan tin, kiletsahna lama hin ahin sei tan. Chang 22, bung 22 na pha ahile, asim ahin sei ta chu. Kei nahon noise thei kahipoi, ti tabang time a kati na. Keima, Juda te lah Juda, Hebrew phunga Hebrew mi, ni sagi ni a sep, ni get ni a sep ten, na. Cilicia gam a Tarsus khopi a hung seilen, gamlal mising pen pa kona kona, hung seilen pa chu kahi, nahon noise thei kam tina tabang hita chu. Akiletsah pa chu kati na, kiletsahna thu hilouvin, mihon amu khin, mingol, mingol, mingol ati jeh uva chu kati. Amin mingol eiti uvin la kati ho jong na. Akingol lou dan dan chu la, kiching cheh, kiching cheh, ache ajeng dinmun chu ahin. Atulai vena hile, sopite Pathen koma tao tin, YouTube vena hile, Oi pu, amin ga kiphan lang le, Monjo ti pau na, ken phone ka vet pon, themcha ga vena hile. Kati ja chu. Nahon mingol neiti uvin, mingol kihai le, hiche degree hi kasei a, na. Hiche sepai captain hiche pension kahung che thei da ham, akiletsah dan khu, lungset um kasa chu. Hijong hina ve ta sopite ho. Ahivangin, aman jong Pakai min in na item uvin. Ahithei lou hoitah in, sopipa jong na kigel in lang. Pakai min a kahin temna ahi na. Chingna na themna nate hijongle, mihing in sina themna isi jeh a Pakai douna kiseidoh teng ahile, achaina lam ahi ji tai, ti pa hi kigeldoh dingin katem nom in na. Ijat themna china isei vang uva sopite ho. Mi khat chun pension amu teng le, pension mu thei kiti chu, itobang hon amu ji ham. Mi chu ache ahah lai le khangtou cheh, kaltou cheh cheh kati na. Pension ahi teng le ama hi la thei tapoi ti nei bou. Hilou na. Pastor hung hi a, Reverend hung hi a, akum lhin pah na ama hi, pension pe taute, tai le houbung sunga min ha neh thei tapoi ti nei chu kati. Sepai jong hung pang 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 a, sap hung hi a, pension hin mu thei ho chu, man thei behseh tapoi tin helou ding ham kati chu kei vang. Hilou na. Man thei ding le kon pension nu pi ding. Kiletsah leu ni sepai kei mu kasei hi. Di jong di tei tei di chu. Pension mu thei kha sum nang kichol jeng tan la thei nei tapoi. Ti kihet them lang le pha ding dan hi chu. Taopi utin na, leng le lal ho. Nebuchadnezzar lengpa chu nikhat a indan sunga kaldoh in, Babylon loupina jouse ve nai le, phasah bang bang chu. Hichong kei loupina katundoh, chong kei loupina kaboldoh, atia kati na. Daniel bung 2 bung 3 na ve nai le, hoitah sei chu kati. Ati ahile kati, seichai lou laiya, ipi kisoh ai. Lengpa pi chu ganhing kisoh ta chu na. Tijat um lou ha na. Hichong kei loupina kaboldoh, chong kei loupina kisoh, kaboldoh, kaboldoh, asim asim ahile, simchai lou laiya ganhing kisoh ta chu. Mihing pipi chu gamla, gol le dai a thoh a. Mulaupi tin banga ma Bible sim mai le. Hitobang hinkho hoi kinei thei dinmun ahi jeh chun. Leng nahi manin, Pathen natong sang nahi manin, miching mithem Pathen napeh man a chun kiletsahpi hih in, kiletsahpi thei poi ti pa hi, inam sunga geldoh leu hen phadi chu sopite ho. Ken, iti a ching lou kei le, nam ahung lhung ni khankho thu kasei thei ding ham, iti kit uva kati na. Ichi thei dan u hi. Ichi banga ichi thei uva le, itia in lou kihal a, kineo che, kineo iman gam diu tahi la. Hoilang ivet, hoilang ichi u hita. Pakaiyin. Tua gal jong hi kei koi ahin. Mitlhi longa dil sona tao lou uva le, kalahdoh lou ding ahi. Ati cha khe bou chu. Kichihsan lang, kithepsan lang, ipi jong le chun kan hi ve chu sopite ho. Tua kipat nilhah kah ahung lhung ding bon thu bon kimu thei louva. Kei aching kahi louva ahile, iti miching ho toh, nam khankho thu ahung lhung ding kasei thei da ding ham. Iti pau hi lungdon um kasa in a. Kikhol phatna phatah kati chu. Hichun sopite ho, ingol nau jong iman thah nau ahin, lainat umtah ahin, achaina pen in. Pathen koma taona nei utin. Leng le lal le tohmun nei ho taopi uvin ati banga chun na. Haosa Pathen a kouvin amasapen tah a chun kanganset a banga vai napu diu ahi, gam sutheng uvin ati le. Kum thum le val lou lai a toh a. Kani man dingin abol thei thei dingin sum hom pan tauve ti kit uvin na. Lainat na umin. Hichun ibonchan, haosa ho, Pathen, angansena banga vaipoh thil taopi utin, eiho jousen, thingnoi lamkai hihen lang, nam lamkai ipi hijongle, achaina pen in taopi utin, tao chaina chu, Pastor Thangneo in neijin tin, nasa dim nalai ham. Akil lang teng le, hoipun nape tan tin na, ale sasa diu ham. Lasa ding, koi ta. Jem hai. Nga je jem, lang san tin. Khen jong le hin chi thei lou tho tho diu hin na. Apha sa ding ahi tai. Jongle, lang san tin lang ei ta sasa chai chai teng le. Iboncha Pathen ngai tao diu. Tao chaina chu Pastor Thangneo in anei ding, tuna ding ahi phat chaina te pai pai ding hitai. Nga je mai ma phat pe tao te. Thil vahchoi dingin mitlhi pumpum a ti chun san. Hallelujah. Ibonchan ding utin, nam natong ho, haosa ho, taopi utin, ibonchan dingin taona nei utin, Pastor Thangneuvin achaina amen asei ding, tuni phat u chaina hung paipai ding ahitai. Pathen koma ibonchan taona nei taute. Amen. Hallelujah. Chihna a, thepna a, boltheina a, ka nam u hi ana kitung ding hitale, sona ana kitung ding hitai. Ka nampi uvin keima mihing hina a, ka nam u hi kana semphat thei diu le sona kisempha ding ahitai. Nang tailou kana mu sempha ding umpoi Pa. Tuni nikhon jong nalhachapu lamkaina kataonau, kakilamkainau mihem kahiuvin. Alhinglou lai nang neisuhbulhing peh uvin. Akimlou lai nang neisuhbukim peh uvin. Kaseikhel katohkhel umle nang neingaidam uvin. Nalenggam kehlena le khat le kingailutna taoho kah jong hatah a punjohna ding katao jouve. Dama neijosah u kipa thu seiyin, jing nikho dinga jong napanpina ngaijin, Nazareth Jesu minin kanampi diuvin kahung taokhom uve. Amen.